Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen dak kevang, labangso adim kevang abangke nelitum jasemet pet nanglitum aphan dak amatsi decision nangpikangdetsi justice nangpidetji pu abangke nelitum thekthe lapen lake nanglitum ta nang-expect nangne. Tete isi alam ke abangke nelitum ke klardak. Klardak kamatha abangke lahelo. Dak kedo arat atum aphan kapasiksak ma latum avan kijok pen kopine a-development joborjosti pen keklem pu abangke nelitum chedon. Karbi Lo Charli Asong atum ke Karbi akhei atum si karjap penang. Karbi akhei atum aphan donghetsi alongle kelang avan kisi jongsi klem dokok pute hala abang itum ta chedon. Lapen jongsi akaprek konane thang kanahok abipin ating hala abang itum pudun akai. Lasi jasemet pet Sainik School alam mesi nangklanglo, longle pithek pithekthe pu alam abangke. Tame pini abangke neliphan ta nang-arjulepo. Development ka-oppose dun abanglo lata, development van longle pu abanglo pu neliphan ta nangpu tahai. Ta isi alam kadokave ta chinisi akenangsot. Development ke komat amonit si development nangne pu Karbi Anglong arat along kedo ma hala aphan nangpaklang ta. Anuttin aphan le arju ta development ke nangji pupo. Apotsi pini itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan le arju ta nang hemprek nangji ma, nangne ma kok ke nangji pu thai. Athe development ke permanent development for self determination ke autonomous state lo itum aphan ke hemprek helo. Ante la hemprek jongsi mane amonit nangne pu amonit do ma nangpaklang tha. Sob ta nangji pulo, development ke nangpo. Lasi hemprek longle aphrang aphrang ajahak a-development kevang along ke kadokave ta chedonlo. Chedonlo apotsi Karbi Lo Charli Asong atum pen ta chedondun apotsi ha Parokhowa pen ha Nagaland ba le plot an four lane atovar kaselam along ke, four lane atovar selam longle pu mane slogan hang-un abang do ma ave. Hang-un abang ave. Lapuson athaksi kaprek kaprek adim tovar kaselam, kaprek kaprek adim mesen mesen department a-building nangkekim ta. Mane disi kakham kedun hang. Kham ke ave. Pi apotsi dak kham kenangkok abang ke neli non nanglitum along pen karjulong kachinipon alamthe an ateng pulotangte, nanglitum abang ke ladak kedo abang ke inghan aphuli pu arat abang ke la isi along jon alongsi docheng. Lasi Karbi atum anglong along kedo ke plain along kedo system pen kaprek pu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council det atum kali, det kali, kadokave ta kachinine akenangsot. Karbi atum kedo ke inglong arlok alongsi kedo, mane inglong along ke nanma latum ke kedo, ilong along jon ta ilong anglong alongsi docheng pu ahavar abang ke akaprek adim si kedo dam dam so si kedo. Lake Karbi atum aniyom. Athe abang ke latum arit helo pikpik, ha West Karbi Anglong le vang ta neli ta hapusi kedo pu hapu chini. Arong dak po inglong hini kethom dam po hadak apar anam si latum rit keso dam da. Lasi Karbi atum kedo adim along abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ta kachinine akenangsot. Ladak hini alamthe kachinine do. Ang-ui lapen aram. Karbi atum along la hini alamthe chinine. Lapen latum ke ang-ui pen aram. La ang-ui alongsi latum kheti klemchot titi. Ako laso aram bikok po ako mo ajirdim te so aram ke ang-ui chemandet titi. Lapusi chelarvo. Apotsi pining pen dak ningkan hini aphan dak chibikoklo mo next at a latum ke ho-or kapedoji aphan pu. Ama ingram su amatsi dak ke latum alongle kalilo pu amatsi mane kijok ipu ke aron kali. Athe aphrang pen kevang ko ne ajir keding pen kedo ha phusar phisar. Non ateng pulote nanglitum nangpi ateng pulotangte laso rong ke ha 1958 si dak ke rong keseng. Hala Belangbong abang ke 1968 si hala abang ke rong keseng pulotangte. Soon after independence. Independence de aphi pen ke laso rong do. Lasi neli kipu kangtung lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem nangji abang ke non laso alongle alam kapangsamriji pu ke. Joipik. Assam along Mission Vasundhara 2 pu do. Ha plain area along. Mission Vasundhara 2 pu along abang ke anuttin ta amena alongle adata chipidun ke akejoi pensi patta keron hadak. Pini Karbi Anglong along ta Mission Vasundhara 2 ke dak ke nanglutdunle Sixth Schedule area apot. Council helo longle hem pulo apot. Nanglitum pen dak kekim selam ra kedo-an laso arong arat atum aphan. Det pu kalilo, Karbi Anglong along inglong artok arlo kedo atum aphan akejoi pen pasaron etha. So pilote kodak ma ahin kedo, kodak ma ave, halaso ateng pen bino. Non ke alongle apatta ronre ako si bang alongle lone government ala, komane farming society alongle lone chinine. Chininedet alamthe ke ahemphu nang pangthek. Seta ahemphu pangthek nangji. Epangthek nangji ta joi-olo. Ningkan pharo pharo dak dodet aphi lo pulo tangte hala helo ahemphu lo. Halatum aphan. Lasi pini dak Inghan aphule arat atum kaningje alam nelitum ta arjuponlo. Lapen one sided ke kalidet nangji apotsi a farming society aphan ta nelitum chetong lang. Council along sami atum arjudamji, konat laso alongle kepek ma kepekpe ma, la klardak pen pachinine laso kisi school kimji ma kimke ma ke. Dak kedovek arat atum pen chingvaisi labang klem nangji. Laso along kachingvai along jongsi cheton lote klem nangpo. Ta chetonte pulote klemkledet nangpo. Nelitum pen kipudunji abang. Lasi parnisi malom alam. Itum a-CM ta asap lam kaningje barchet asonsi theklong. Neli kachiningri kangtung lahelo. Alangli kaningje abang ke asap barchet nangnak ason. Madu amonit ta nephan dak nang-oppose dun un-e, ladak ne bivekji pu. Laso abang ke development ke lapuson kali. Development keklem ke bang aphan donghet si nangkeklemji pu ke hala abang development kali. Madu le klem seta, itum a-CM klemji pu alam kali. Mane amonit le klem seta, mane government le klem seta, rat aphan dongthip pensi ladak development keklem pute hala ke development. Kithi paruhum pu hala ke. Kangkuar pusi. Lapen lason mentulo keklem klem ke, nanglitum phurkimo along lang pute, recho atum aphrang phrang keklem do. Mane recho ingtang muchotlo pute, ko muchot arecho aphan attack papathilo, papiso so longle telang silang. Halason tong keklemji ba. Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningrilo, labang klem-ik. Nanglitum dak kedo arat atum pen chingvai sara, rat atum aning kehang, rat atum aning kangsam ateng pen ansi kam nangtum kichon nang pusi nelitum ke Karbi Lo Charli Asong atum pen ke pudak. Pini dak kedo-an arat atum aphan nangtum mo pen nangthanlo. Memorandum ta pi-etlo pune pine. So copy tame nelitum KSA pen ta nangpitha, nelitum ta langlang. Lapen lake government atum aphan ke ingsamjin pen kachiningri dur. Government atum aphan lam kapale ke lapu war beli chot kalidet nangji. Ketok pen kapele helo government aphan keparji ke lamlo pusi. Laso aron ta nanglitum klem-etlo pulo tangte, labang nangtum keklem non anta choklim lang pusi nelitum mathalo. Lasi laso alo kipi ateng pen jongsi nangklem bor-idet pulo tangte, dak atum ta pithekthedet pulo tangte, mo dak angbong government pen rong aso kachetonte along ke alangtum adai chi nangkokpo. Lasi nelitum abang ke kachiningri ke lahelo. Nelitum government aphan bererji pu alam ave, rong asor aphan bererji pu alam ave. Seta isivet alamthe ave pudaklo. Rong asor atum aphan aning kangsam ateng kele kam abang klem kele. Rong asor atum aphan aning pangsamse pin pen development kevangji ke, laso development ke development kali lake. Kithi paruhum abang pusi pukok kok. Lasi non pini ke kaprek alam ningje bare lo pulo tangte, nelitum ta pan chini-o kali la. Te nelitum nangtum angno isi alam chichak kang ke lahelo. Nanglitum arong ha mentuni pen ta kachoklembom alongle hapu rong pen hapu angtan anatsi do. Halaso alongle an nangparlo pilap na pu nanglitum ta kaphere dokok. Lasi hala nangparlo pipedet jongsi alangtum jongsi dak nane mesen adim dokok pulo tangte rong aphan panhok nangpi ta hala abang neli pudun thai ave. Seta rong atum alongle phangno pipe pin pen kaike alanglitum dak helo kachoklem ver adim pu men si pulo. Lahelo alanglitum ke atangka tibuklo, lahelo asok purulo, lahelo alangtum kereng nangji achethe oxygen abonglo, laso alongle helo. Apotsi labang ke thi piri non, ba nanglitum laso alongle abang ke kadokave lang peme pen, adui ahoi chephlak pame pen, pima keklemji halaso aphi klem nangji pusi netum Karbi Lo Charli Asong pen ke ithebet si ningjedun thik. Lasi kadokave aphan sitame chorolo, nanglitum, lason jongsi alanglitum jongsi nangkroikredet pulo tangte, ansose itum ta democratic aron pen kachesong ni ason an chesong nangkok. Pini kadokave arat aphan sitame ning samlo, nangtum kachetong long pen. Sila so adim along neli kapan nangchini na. Neliphan ta apor nangpitha, neli ta nang study dunlang. Nanglitum along nangkachetongdun pensi Karbi Lo Charli Asong ta kaita nanglitum along sinar japdun thippo pusi ning thelo, lapen kadokave aphan ta kachoro pisi lamthe pen tongtong. Kardom. Memorandum itum DC aphan pot lapen la council